Ub no, puas yog mas, ub qhov no mas ua lub thob dej loj loj kiag lawm. Qhov no na lawv nrauj kev tsheb ces av los txhub kwj dej no tas ces lawv ua tus thoj rau yom. Nce toj tas tas. Pais pais pais. Pais tsuag tsuag pais tsuag tsuag. Ub, kev nce toj heev. Thib no thiaj li exercise os. Peb ces peb tsis muaj gym pais ces peb tuaj exercise pem roob li no na. Peb tuaj exercise xwb na. Exercise tab sis tsis muaj neeg ntim dej li na. Tsis muaj ib tug neeg ntim dej, muaj tias kuv ntim tib khob no xwb na. Thiab kuv haj tseem tsis muaj lub ntim dej, kuv tseem ntim lub no thiab. Ub, nce no txog siav na. Nce txog saud no mas tig rov qab zoo cas. Nce ceev ceev. Sab. Ua, nej tus muaj lub tsev lub saud los? Kev os, txog kev loj los. Peb tuaj puag nram kwj ha nrad tuaj na. Peb tuaj puag nram kwj ha nrad tuaj na. Qhov no kev, qhov no rau puag pem tias tshwm tom Xav Vam na. Qhov no yog kwj ha. Peb tseem mus khawb txiv muag nas na. Sab qhov ces thaij mas niam so ib pliag zoj mas niam. So kiag tib pliag zoj mas. Ub, twb yog sab sab. Ok. Tus no yuav thaij duab no na. Nws qhov xab nas nws cov tshuaj no na. Peb tseem mus puag pem qhov kuv niam hais. Ua kuv khiav tso. Pem tej no mas zoo nkauj heev na, cua laj ntxiag nyob rau Xiav Khuam mas. Ntawm peb no mas thiaj txias tshaj plaws na. Lawv qhov sov sov tag ntawm peb no txias kawg li. Tom tiaj qij taub los sov sov heev thiab yom. Tab sis ntawm Phoo Xab Vam no txias txias na. Tau mas, wb maj mam taug kev no tau koj mas. Tus nrad tuaj khwv kev. Tuaj xyaum khwv nyiaj pem kev na. Dag dag xwb, nws thaij nws lub niag tshuaj. Puas tau laib na? Lub ncauj ke pem no yog mus rau tom Khab Khais na yom. Ho ntawm no yog kev los mus tshuam rov qab rau nram peb lawm. Mus ntawm tej no ces yeej tshwm nram peb nrad tag. Pem no lawv tej vaj zaub nyuj ces peb tsis xav tuaj hla xwb yom, peb thiaj tuaj hauv kwj ha tuaj. Ces thib no ces peb ho yuav hla txoj kev no rau hauv kwj ha dua thiab na. Niam, tsis muaj lwm txoj los? Tsis muaj lwm txoj. Zaj no tshwm rau puag saum roob Cuv Yim lawm puas yog? Peb mus khawb tshuaj nyob tsis ntshai. Khawb tshuaj peb twb tsis mus ua tsi. Thab ham tuag yus twb tsis nqa tsi, thiab yus twb tsis muaj cov pob xoom mus ua tej qhov ntawd na. Kuv tsis xom cai, yus twb tsis mus ua lawv tej hauj lwm, yus mus ua yus tej na. Yog tus qhaub kub los mas neb tsis yog tias nkaum tib tsam mus hlo kiag nrad, xa no muab txog. Kav liam, tsis yog peb hauj lwm, peb li hauj lwm yog tuaj nrhiav tshuaj. Txiv muag nas es nyob sab pem ko. Tej no mas txias tag tag. Ua teb nplej saum thiab los. No ne, txiv muag nas ne, nej kuj tso na. Nej tsis tau, cov txiv tsis tau qoos na, txiv muag nas zoo li no na. Plooj plooj. Ok, txiv muag nas zoo li no na. Lawv tiv paib hais cas na? Twg? Npaj kas. Tsis pub txiav dej khaj na. Tsis pub leej twg txiav cov ntoo no kiag li no na. Tab sis mas neeg ho txiav zom zaws. Daim paib ntawd los neeg yeej kuj txiav npaum no thiab. Lawv txwv tias tsis pub txiav, lawv tiv paib kiag tab sis neeg kuj tseem txiav thiab yom. Neeg khib dwb tshaj plaws li na. Khawb lub hauv paus xwb tsis cas. Xav pem ntej me ntsis. Niam, cov no yog txiv tsi os, tsob no na? Tsob es siab siab ntawm koj hauv ntej ko na. Ua txiv, txiv ntoo roj. Nws lub txiv zoo li ntawd ne. Ub, tsam twv tus qhov no twv. No haus me me xwb tseg ib pliag thiaj tau haus. Lub txiv zoo li no na, cas pom tsis zoo li yom. Niam, muab koj rab liaj ko rau kuv. Koj lub txiv qaum no los saib, cas nab xoom cai li. Txiv ntoo roj. Qhov twg na? Tuav no rau kuv. Niam, rab no luv dhau. Xuj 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 tes, yuav laib tiag tiag tes. Nyob no na. Zoo li no na, lub txiv no na. Tsob txiv ntoo roj ces lub txiv ntoo roj zoo li no na. Ok, ib pliag mus txog pem mam li muab sau. Tsob me pais niam, kav liam txhob kov txhob kov los. Txiav ntau ntau. Nws kua mos dhau niam. Dub dib dub dib. Cov no yog hmab kaw huam cai no ne. Ub, sab kawg. Niam, cov koj ab naib dhau. Ub, cov koj ab naib. Peb nce roob na. Ub, paj nyom zoo nkauj kawg li. Neb yog tshuaj tsw ha, na tshuaj zoo mob plab poj niam yom. Tsob no na. Tsob no kuv twb kheev haus lawm zoo kawg na. Tsob no rho laib mas nws tsw tsw ha tab sis nws muaj ib co iab qhi nrog. Tsob no aus nws lub hauv paus xwb thiab na. Nplaim nplooj zoo li no na. Tsob ko kuv tsis paub. Kuv paub tsob no, tsob no yog tshuaj tsw ha na. Pais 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 pais. Pais tsuag tsuag.